Viral boy Changkulu no tojoto no sinibai nahinai kha khlayo bo YouTube Facebook roko belaikino famous agio bo lama himui burirok niri chumui sakao sweater polaro pola chumui lama berai tongmani obo kahai tangbalani jorao bo ri polti chumui berayo tei bono bui khairok jagoi kwbangma ri rok bo pai rwo tei lama rogo chini tripprasa rok bono nukha hingka hingke mai rok chari klango khairok jagoi chini tripprasa se amo kahai wngui tongkha amsuk cherai jorao hinui a jorao bo belai kheno cherai chikonsa tongmani phiaba tabuk hingke torkha kisa sikla sokha hinkhe agi kobor tongmani lama guriwui nogo tongya lama mang tongo abo kahai masaya manengya chini tripprasa rok khairok jagoi rikese masanai abo kahai wngui condition no tongoi tongmani ri kaham riwui bo ori kaham no chumya kwcham no bwrwini ri rok no chumo chwla tei sakao polti ri rok chabui chumo phiaba tabuk hingka hingke agni sai langkano onek no swlaijagoi thangkha bini jemon dressing bo agi ri rok polti sweater tei frock rok chumui tongmani tabuk hingka hingke bini dressing rok onek no swlaijak kha kok samani rok bo agini sai onek no juda wngkha bo toko sa bini mentality rok kisa hamya phiaba agini video photos rok no naikha hingke tabuk onek no swlaijak kha baksa comment khlai sao bo to kobor se bini bokrok kisa hap se hingke bo kuno dino phano hamya bo abo kahai no thangsinai phiaba abo kuno ya abo hai kuno kogya je bo hamya bo hamnai terek hambui bo tongo hamui tongmani bo nogo YouTube bani tripprasa joto je bo hamui tongmani joto credit bo tei bini team ni thanio sogoinani eba kheba credit manani nango tamni hingke ar jagao je bono naikol tongmani bo mangse tei boni team rok kobor ni si hamnani hingke kisa swlaijak kha terek tei bo doctor rok bai phono kahangka hingke tei bono kaham treatment ririkha hingka hingke hamnai tei bo bwskang ni salo bo borok kaham normal wngnai hinui kha khlaio hingke norok khebo kahai ma tong comment section o thangoi comment khlai salai di tei bani tripprasa ni bagui bo belai kheno kok kaham kwchanani muchungo bono abo kahai khe naikolui bwsa haike pusiwui matai rogo twlangoi nijini bwsa haike yak toloi teimani bono tei boni team rok no belai kheno hambai norok tei bo kuchugo kanani wngthon nongni foundation rok hingke bo bahaike bini life no change khlaika bahaike matabari tripureশ্বরী mondiro thangoi Udaipur matabari o bahaike matai rok roi kha oro kisa norok nai di tei obo ni background Makan oleh itu tadi kok. Di bola. Bobos kita no. Kita ya. Dong si bati. Lego isaniya
Hani saka no hani dona. Apa sarong boy jadu? Basi. Makan oleng dulu dari kau. Basi. Sadi wambun. Jadu himale bokisania, jadu himale bokisania, hani saka no khani tolam. Abasa romboi jadu, athoksa romboi jadu, bonole sanani kokya. Abasa romboi jadu, athoksa romboi jadu, bonole sanani kokya. Jadu himale bokisania, jadu himale bokisania, hani saka no khani tolam. Abasa romboi jadu, athoksa romboi jadu, bonole sanani kokya. Athoksa romboi jadu, angle abasa romboi jadu, bonole sanani kokya. Jadu himale bokisania, orang dirawara. Mo tam sức vừa này thuộc ra, mo tam sức vừa này thuộc ra, nó sar mẹ đem chỉ vừa là, ăn mẹ đem mua đâm say mày, mẹ đem khai vừa à đi về, vừa nào vừa là, hiếm là, nó hiếm đi sar, guli nangga nữa, con đi, ini guli nangga nữa đi, yang vừa là, Yang lagi beng. Ada sabe. Wah, cakep deh. Lo thok sang kau yang lah bahan. Nah kita sah yang lah bahan. saya, Oh cuma saya kok. saya, Hah? saya, Tuh. Ta thok. bekereng barang, Aram tuh nama sakit. Ta thok sakit itu. apa, Hah? Neng tak bahan saya dong. yang lah bahan, Oh. oi.